מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ג, עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן, און מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. עשאה לו בהמה דופן לסוכה, האבן מיר געהאט אויף עמוד א' א מחלוקת, א מענטש האט א סוכה מיט צוויי ווענט, יעצט ער דארף דא צולייגן נאך א וואנט, מאכט ער זיך א חשבון איין מינוט, איך זאל גיין בויען נאך א וואנט, שלעפן העלצער, טון און מאכן, לאז מיך אפ. איך האב דא א בהמה, איך וועל אוועקשטעלן די בהמה אלס דריטע וואנט, און מיט דעם האב איך א כשר'ע סוכה. ס'איז גענוג הויעך, ס'איז גענוג ברייט, ס'איז גענוג אנגעפילט, די אלע תנאים פון מחיצות האב איך, איז יעצט האב איך א כשר'ע סוכה, איך האב דריי ווענט. אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת ר' מאיר מיט רבי יהודה. ר' מאיר זאגט ניין, דאס גייט נישט, מען קען נישט טון אזא סארט זאך. מה שאין כן רבי יהודה געזאגט יא, נישט קיין שום פראבלעם. איז לאמיר ערשט מסביר זיין רבי יהודה. רבי יהודה זאגט, קוק אהער, וואס האסטו מורא? ס'וועט אנטלויפן? האסט מורא ס'וועט שטארבן? איין מינוט, די מינוט האב איך א מחיצה? די מינוט שטייט מיר עפעס דא וואס דאס קען איך רעכענען פאר מחיצה? יא. אויב אזוי איז דאס אלעס פיין און וואויל. איי אפשר, יא די אפשר גייט מיר נישט אן. אז ס'וועט טוישן, דעמאלטס וועסט נישט קענען נוצן. פאר די מינוט איז עס כשר, איז עס א פיינע סוכה. ר' מאיר האט געזאגט ניין אז ס'טויגט נישט. יעצט וואס איז געווען די הסבר פון ר' מאיר? אויף דעם האט מען געהאט א מחלוקת צווישן אביי מיט ר' זירא. אביי האט מסביר געווען אז ר' מאיר איז חייש למיתה. ער האט מורא. דו לייגסט דא אוועק א בהמה, באלד וועט זי שטארבן. און זי וועט שטארבן בלייבסטו אן א סוכה דא. איז חכמים ווילן נישט האבן דו זאלסט האבן א סוכה וואס באלד קען פסול ווערן. וועסט שטיין אויף יום טוב, וועסט נישט קענען מאכן נאך א סוכה, וועסט נישט האבן א כשר'ע סוכה. איז פאר דעם איז אביי מסביר אז שיטת ר' מאיר וואס ער זאגט ניין איך קען נישט נוצן א בהמה, איז פארוואס ווייל חייש למיתה. אביי איז דער וואס האט מורא, ער איז א פחדן, ער האט מורא. רבי זירא איז מסביר ס'איז אנדערש, ער האט מורא די בהמה וועט אוועק גיין. אבער לאמיר זיך דערווייל פארלאזן אויף אביי. מ'וועט זיך פארלייגן אויף אביי. אביי זאגט די פראבלעם איז שמא ימות. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומי אמר אביי ר' מאיר חייש למיתה ורבי יהודה לא חייש, איז דאס טאקע אמת? די חילוק צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה איז, לפי אביי, צו איך האב יא מורא די בהמה וועט שטארבן, ר' מאיר האט מורא דערפון, און רבי יהודה האט נישט מורא דערפון, איז דאס טאקע אמת? דאס איז די מחלוקת דא? אויף דעם פרעגט די גמרא והתנן אונז האבן געלערנט אזוי. בת ישראל שנישאת לכהן. א אידיש מיידל, א ישראל זי האט חתונה געהאט מיט א כהן. אוודאי קען זי אנהייבן צו עסן תרומה, זי קען אלעס טון זי האט אלע הלכות כהן. יעצט די פראבלעם איז זיי האבן נאכנישט געהאט קיין קינדער, והלך בעלה למדינת הים, איר מאן איז אוועק געפארן. יעצט ווילאנג איר מאן לעבט איז זי אשת כהן זי קען עסן תרומה נישט קיין שום פראבלעם. די מינוט וואס ער שטארבט, ווילאנג זי האט נישט קיין קינדער, ווערט זי אויס אשת כהן, און מער קען זי נישט עסן קיין תרומות און מעשרות. יעצט האב איך דא א פראבלעם. זי זיצט זיך אינדערהיים, איר מאן איז געפארן למדינת הים. קען זי ווייטער עסן, אדער אפשר מוז זי מורא האבן, אפשר מיין מאן לעבט נישט, און אז מיין מאן לעבט נישט קען איך נישט עסן קיין תרומה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אוכלת בתרומה בחזקת שהוא קיים. זי קען ווייטער עסן, זי דארף נישט מורא האבן אפשר איז ער געשטארבן, אפשר איז עפעס געשען צו אים, ניין, אוכלת בתרומה בחזקת שהוא קיים, איך בין נישט חייש למיתה, איך האב נישט מורא עפעס איז געשען, זי קען ווייטער עסן. און אויף דעם וועל איך דיר פרעגן א קשיא, ורמינן עלה אונז האבן געפרעגט אויף דעם, די הלכה איז, הרי זה גיטך שעה אחת קודם מיתתי, א מאן זאגט פאר די פרוי, שעה אחת קודם מיתתי, דאס איז דיין גט. לאמיר זאגן א מינוט פאר איך שטארב, זאל די גט חל זיין. איז פארוואס זאל ער טון אזא זאך? זייער פשוט. זיי האבן נישט קיין קינדער, ער ווייסט ווען ער שטארבט, דארף זי מאכן חליצה. און ער וויל נישט זי זאל מוזן אדורכגיין דעם גאנצן פראסעס. זאגט ער פאר זי, דא האסטו א גט. די גט וועט חל זיין א מינוט פאר איך שטארב. דאס הייסט ווען איך בין געשטארבן, בין איך געשטארבן אלס גרוש, איך האב נישט קיין שייכות מיט דיר, דארפסט נישט אדורכגיין דעם גאנצן פראסעס פון חליצה. די שאלה איז יעצט, קען זי יעצט עסן תרומה? אדער ניין, דו ביסט שוין א גרושה יעצט, און דו קענסט נישט עסן קיין תרומה. און אויף דעם איז די הלכה, אסורה לאכול בתרומה מיד, דו גלייך יעצט קענסט נישט עסן קיין תרומה. פארוואס? חייש למיתה. אפשר דיין מאן וועט שטארבן אין א מינוט, דו ביסט א גרושה, דו ביסט מער נישט קיין אשת כהן, קענסט נישט עסן קיין תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט דא האב איך א סתירה. די ערשטע מאל זעה איך, בת ישראל, שנשאת לכהן, די מאן פארט אוועק, אה איך האב נישט מורא ער איז געשטארבן, קענסט ווייטער עסן תרומה. און דא ביים גט זאג איך איין מינוט, דו האסט געגעבן א גט? אה איין מינוט אפשר וועסטו שטארבן אין א מינוט, כ'האב מורא דו ביסט געשטארבן, אין א מינוט שטארבסטו, אויב אזוי איז זי א גרושה. דאס הייסט פון איינמאל זעה איך בין נישט חייש למיתה, און איינמאל זעה איך בין יא חייש למיתה. וואס טוט זיך דא? ואמר אביי, געקומען אביי און האט עס פארענטפערט און געזאגט לא קשיא, אה דאס איז נישט קיין פראבלעם. הא ר' מאיר, דלא חייש למיתה, הא ר' יהודה, דחייש למיתה. אונז האבן דא צוויי מקורות, וועל איך דיר זאגן איינס איז רבי מאיר, איינס איז רבי יהודה. וואס אונז האבן געלערנט בת ישראל שנישאת לכהן, אז דארטן קען זי ווייטער עסן, דאס איז רבי מאיר, ער האט נישט מורא פון מיתה, און אויב אזוי עס ווייטער געזונטהייט, ווילאנג דו הערסט נישט דיין מאן איז געשטארבן במדינת הים, עס, נישט קיין שום פראבלעם, איך בין נישט חושש למיתה. הרי זה גיטך, וואס איך זאג דיך דארטן הער אויף צו עסן, אה דאס איז רבי יהודה, ער איז דער פחדן, ער האט מורא אייביג, און פאר דעם זאגט ער הער אויף צו עסן, קען זיין דו ביסט א גרושה. און פאר דעם דו האסט דא טאקע צוויי מקורות, זענען טאקע א סתירה איינס צום צווייטן, נאר איינס איז רבי מאיר און איינס איז רבי יהודה. און נישט נאר דאס, כ'וועל דיר נאך ברענגען א ראיה אויף דעם אויכעט. דתניא, ווי זעה איך דעם זעלבן געדאנק, אז רבי מאיר האט נישט גרויס מורא געהאט, און רבי יהודה איז דער וואס האט מורא? זאגט אזוי דתניא אונז האבן געלערנט. הלוקח יין מבין הכותים, א מענטש גייט צווישן די כותים און ער קויפט דארטן וויין פון זיי, אומר, שטייט ער יעצט אין א מצב וואס ער דארף געבן תרומות און מעשרות, יעצט לאמיר זאגן ער האט נישט קיין כלים צו געבן תרומות און מעשרות, אדער אפשר מען רעדט פון שבת, ער קען נישט געבן קיין תרומות און מעשרות, אבער למעשה מוז ער יעצט עפעס טרינקען. וואס טוט ער? זאגט ער אזוי, אומר זאגט אזוי, שני לוגין שאני עתיד להפריש, צוויי לוגין וואס איך גיי שפעטער ארויסנעמען, נאך שבת ווען איך האב דא כלים גיי איך ארויסנעמען צוויי לוגין, איז דאס הרי הן תרומה, זיי זענען אפגעשיידט, זיי זענען תרומה ס'באלאנגט צום כהן. עשרה מעשר ראשון, צען לוג, דאס הייסט צען פראצענט ס'איז בעצם nine point eight לוג, דאס גייט צום לוי דאס איז זיינס. יעצט תשעה מעשר שני, איך דארף נאך געבן מעשר שני, איז נײַן לוג, ווארט ס'איז נישט ממש נײַן לוג, ס'איז eight point eight two, דאס איז פאר מעשר שני. יעצט מעשר שני איז אביסל אנדערש, ומיחל ושותה ומיחל, די מעשר שני קען ער דאך פודה זיין, היות מעשר שני קען איך פודה זיין אויף געלט, איז דאס קען איך גלייך פודה זיין. איז על כל פנים שטייען מיר דא אזוי, דער מענטש האט א גרויסע barrel פון וויין, ער מוז יעצט עפעס טרינקען, געבן תרומות ומעשרות די מינוט קען ער נישט, צו ס'איז שבת, האט נישט קיין כלים, וואס זאל נאר זיין די מעשה? זאג איך דיר נישט קיין שום פראבלעם, לאמיר יעצט אפשיידן דא אין דעם חלק וואס בלייבט איבער צום סוף, דאס וועט זיין צוויי לוג תרומות ומעשרות, תרומה, צוויי, צען פאר'ן לוי, נאכאמאל צען פאר מעשר שני, און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. ושותה מיד, און קענסט גיין גלייך טרינקען, דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר. דאס הייסט ר' מאיר זאגט, איך האב נישט גרויס מורא עפעס דא געשען, לאז איבער, מאך זיכער שפעטער עס צו געבן. רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון אוסרין, רבי יהודה מיט רבי שמעון מיט רבי יוסי זיי זאגן ניין ניין ניין, טון אזא זאך דאס קען איך נישט טון. איז אביי מסביר לכאורה וואס איז דא די מחלוקת? פארוואס ר' מאיר לאזט מיר טון אזא שפיל, און רבי יהודה זאגט ניין דו קענסט נישט טון אזא זאך? לכאורה דאס שטימט זייער גוט מיט וואס איך האב דיר יעצט געזאגט. איך האב דיר מסביר געווען ר' מאיר איז נישט קיין גרויסער פחדן, ר' מאיר האט נישט מורא, די ווייב איז אליינס אינדערהיים, די מאן איז אוועקגעפארן, געזונטהייט עס ווייטער תרומה ווייל איך האב נישט מורא, איך האב נישט מורא איז געשטארבן, און דא אויך ווען איך האב א גרויסע פאס און איך האב יעצט גענומען תרומת מעשרות מעשר שני, איך האב נישט מורא עפעס איז געשען צו דעם פאס, און פאר דעם מאך אזא סארט זאך, עס איז געבן שפעטער, דאס הייסט ר' מאיר קלאמפיש איז נישט קיין פחדן. מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין ניין ניין, טאר נישט טון אזא זאך ביי תרומת מעשרות, און עס שטימט עס זייער גוט מיט הרי זה גיטך, העי דו טארסט מער נישט עסן קיין תרומת מעשרות ווייל קען זיין דו ביסט א גרושה. שטימט דאס זייער גוט צוזאמען. דאס הייסט רבי יהודה איז לכאורה אייביג דער פחדן, מה שאין כן רבי מאיר איז אייביג דער וואס האט נישט מורא. די איינציגסטע פראבלעם מיט דעם איז אז לכאורה דאס שטימט ממש נישט מיט וואס אונז האבן יעצט געלערנט. אונז האבן דאך דא געזאגט, ווען איך האב דא מיין בהמה און איך וויל עס נוצן אלס דופן פאר מיין סוכה, האבן מיר יעצט געזאגט ר' מאיר זאגט איין מינוט איך האב מורא, וואס האסטו מורא ער וועט שטארבן? איין מינוט זייט ווען האט ר' מאיר מורא? זייט ווען איז ר' מאיר געווארן די פחדן? רבי זאגט מען קען עס יא מאכן? איין מינוט איך האב געמיינט רבי איז די פחדן. איז פאר דעם פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? לכאורה ווי מ'האט עס יעצט מסביר געווען האב איך דא א פראבלעם. איך האב טאקע פארענטפערט די גאנצע עמוד דא כ"ג עמוד ב' האט מען טאקע אלעס פארענטפערט, אבער מיט אונזער גמרא שטימט עס נישט. ביי אונז איז געווען די חשבון ר' מאיר איז די פחדן רבי יהודה איז נישט קיין פחדן, און דא זעה איך פונקט פארקערט, ר' מאיר האט נישט מורא און רבי יהודה האט יא מורא. און פאר דעם ענטפערט די גמרא ווייסטו וואס, איפוך, מען דארף איבערדרייען. וואס דו האסט יעצט געמיינט צו זאגן בת ישראל איז רבי מאיר, און הרי זה גיטך דאס איז רבי יהודה, מען דארף עס איבערדרייען. שטייט דאך נישט קיין נעמען דארטן ווער איז וואס, סאו לאמיר עס איבערדרייען. און איך וועל דיר זאגן אזוי, איפוך, רבי מאיר חייש למיתה, רבי מאיר אוודאי איז דער וואס האט יא מורא. מה שאין כן ורבי יהודה לא חייש למיתה, און רבי יהודה איז נישט דער וואס האט מורא פון מיתה. און אויב אזוי לאמיר צוריק גיין. אונז האבן געהאט די פאל פון בת ישראל שנישאת לכהן. ווי וועמען גייט דאס? ווי וועמען זעה איך דארט כ'האב נישט מורא למיתה? רבי יהודה. איך האב געהאט הרי זה גיטך, וואס איך זעה דארט איך דארף מורא האבן איך זאג פאר די פרוי מער קענסט נישט עסן, ווער איז דאס? רבי מאיר ווייל ער האט טאקע מורא. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט. ביי אונזערע סוכה, פארוואס קען איך נישט נוצן די בהמה אלס דופן? ר' מאיר דער פחדן, זאג איך ניין איך קען עס נישט טון, רבי יהודה זאגט יא קענסט עס טון. און אויב אזוי וועט די גמרא זאגן נו, זעסטו זייער גוט, האב איך אלעס קלאר פארענטפערט. ר' מאיר דער פחדן, און פאר דעם זאגט הרי זה גיטך, הער אויף צו עסן, מה שאין כן רבי יהודה האט נישט מורא, און אויב אזוי איז אלעס גוט. און איך וועל דיר נאך ברענגען א ראיה, דתניא, אונז האבן טאקע געלערנט אונזערע ברייתא, עשאה לבהמה דופן לסוכה, דו האסט גענוצט די בהמה זי געמאכט פאר א וואנט פאר די סוכה, ר' מאיר פוסל ווייל ער איז דער פחדן, ורבי יהודה מכשיר ווייל לכאורה ער האט נישט מורא. און פון דעם וועט די גמרא זאגן, זעסטו אלעס איז פארענטפערט, אלעס איז מסודר, און אלעס איז פיין און וואויל. דער פראבלעם מיט דעם איז נאר איין גרויסער פראבלעם. אונז האבן דאך אנגעהויבן מיט א ברייתא. לאמיר נאכאמאל איבערקוקן, און זאגן מיר יעצט רבי יהודה האט נישט מורא, רבי מאיר איז יא דער פחדן. אבער ווען מ'האט דא געהאט די גאנצע פאס פון וויין, האט מען געזאגט רבי מאיר, ער זאגט איך האב נישט מורא די פאס וועט זיך צוברעכן. רבי יהודה האט געזאגט יא איך האב יא מורא פון די פאס וועט זיך צוברעכן. אויף איינמאל האט זיך געטוישט די ראלס, רבי מאיר איז דער וואס האט נישט מורא, רבי יהודה איז יא האט מורא. איז איין מינוט, און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, קשיא דרבי מאיר אדרבי מאיר. לכאורה, יעצט וואס דו זאגסט מיר ר' מאיר איז נישט קיין פחדן, איז יא א פחדן, סארי, ער איז די פחדן, און פאר דעם טאקע זאגט ער, דו האסט זיך גע'גט פון דיין מאן שעה אחת קודם מיתתו, פיין יעצט קענסטו שוין מער נישט עסן ווייל איך האב מורא שמא ימות, דאס הייסט ר' מאיר איז די פחדן, ווי קען זיין ביי די פאס לאזטו יא מאכן די גאנצע מעשה מיט תרומות און מעשרות? אמר לך ר' מאיר אויף דעם ענטפערט ר' מאיר, מיתה שכיחא, בקיעת הנוד לא שכיחא. א פשוט'ער חילוק. איינער זאל שטארבן, דאס איז שכיחא. בקיעת הנוד זאל זיך גיין צוברעכן אינעם פאס, דאס איז נישט שכיחא. און פאר דעם זאג איך דיר לגבי מיתה האב איך טאקע געהאט א פראבלעם דערמיט, קען זי מער נישט עסן, ווייל אפשר איז זי א גע'גט'ע פרוי. מה שאין כן ביי די פאס זאל זיך פונקט צוברעכן, מיט דעם האב איך נישט מורא. פארוואס? ווייל אפשר דמסר ליה לשומר. ווייל דער פאס איז בעצם אין מיין קאנטראל. חכמים גייען נישט מאכן א גזירה אויף א זאך וואס דו קענסט קאנטראלירן. נעם א שומר, שטעל אים אוועק זאל זיך נישט גיין צוברעכן. עס מוז זיך נישט האבן תקנות רבנן וואס גייען זיך דא אריינמישן אה ס'טויגט נישט ווייל. ניין, ס'איז דא א וועג ווי דו קענסט עס קאנטראלירן, זאגט ר' מאיר דארף איך נישט מורא האבן. מיתה, אוודאי איז יא א זאך וואס מ'דארף מורא האבן. און פאר דעם, טאמער האסט גע'גט פון דיין מאן שעה אחת קודם, פיין יעצט קענסטו מער נישט עסן. ווילסטו נוצן א בהמה דופן לסוכה, קענסטו מער נישט טון, פארוואס ווייל אפשר גייט ער שטארבן, און דאס איז א זאך וואס איז נישט אין דיין האנט, דו קענסט עס נישט קאנטראלירן, און פאר דעם זאגט ר' מאיר, ביי א זאך וואס איך קען נישט קאנטראלירן, דא בין איך יא, דא האב איך מורא, א זאך וואס איך קען קאנטראלירן, איך וואלט געקענט לייגן א שומר, דא זאגט ר' מאיר דא מאך איך נישט קיין תקנות. פרעגט די גמרא קשיא דרבי יהודה אדרבי יהודה, אקעי אבער פארט האב איך דא ווייטער א קשיא דרבי יהודה אדרבי יהודה, אונז האבן דאך יעצט געזאגט רבי יהודה איז דער וואס האט נישט מורא, ער זאגט דאך דיין מאן איז אוועק געפארן, אה נישט קיין שום פראבלעם קענסט ווייטער עסן, איי אפשר איז ער געשטארבן, נע איך האב נישט מורא אז ער איז געשטארבן, און ווען דא ס'קומט צו תרומות ומעשרות זאגסטו ניין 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 לאז נישט גיין מאכן די שפיל מיט תרומות ומעשרות, אדער נעמסטו אדער נעמסטו נישט. ווי קען זיין? וואס האסטו מורא? דו ביסט דאך דער וואס האט נישט מורא. און אויף דעם זאגט די גמרא קשיא דרבי יהודה אדרבי יהודה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא טעמא דרבי יהודה לאו משום דחייש לבקיעת הנוד. רבי יהודה'ס סיבה פארוואס ער האט נישט געלאזט מאכן דעם שפיל דא ביי די וויין איז נישט ווייל ער האט מורא ס'וועט זיך צוברעכן, ער איז נישט קיין פחדן, ער האט פון גארנישט נישט מורא. אלא משום דלית ליה ברירה, ער האט נישט געהאלטן פון ברירה. דאס הייסט, כדי צו קענען מאכן די גאנצע מעשה מיט תרומות ומעשרות, איך זאל טרינקן יעצט און וואס איך טרינק איז נישט תרומה, ניין, די תרומה בלייבט אייביג אונטן, ווי קען איך יעצט דעזיגנעיטן וואס איז די תרומה, וואס די מעשר, וואס די מעשר שני, קען איך דאך נישט. נאר ווי קען איך עס יא מאכן? דורך ברירה, דאס הייסט הוברר הדבר למפרע, וואס איז איבערגעבליבן, אה דאס איז טאקע געווען די תרומות ומעשרות. אויף דעם זאגט רבי יהודה איך האלט נישט פון ברירה. וויבאלד איך האלט נישט פון ברירה, אויב אזוי אוודאי קען איך נישט גיין דא מאכן דעם שפיל מיט תרומות ומעשרות, ווייל אפשר בשעת מעשה ווען דו טרינקסט, טרינקסטו תרומות ומעשרות. האב איך מורא? ניין איך האב נישט מורא, אזוי ווי איך האב נישט מורא למיתה, און אזוי ווי איך זאג דיין מאן איז אוועק געפארן קענסטו ווייטער גיין עסן, און אזוי ווי איך לאז דיך גיין לייגן א בהמה דארט איך האב נישט מורא עס וועט שטארבן, דא ביי די וויין האט עס גארנישט מיט מורא, דא איז פשוט א פראקטישע זאך, ווען דו גייסט טרינקען טרינקסטו דא אויך תרומות ומעשרות. איי ניין די תרומות ומעשרות בלייבט אונטן? זאג איך ניין דאס קען איך נאר זאגן אויב איך זאג ברירה אבער איך האלט נישט פון ברירה. פרעגט די גמרא ולא חייש רבי יהודה לבקיעת הנוד? איז דאס טאקע אמת? רבי יהודה האלט נישט פון בקיעת הנוד? והא מדקתני סיפא, אין די סיפא זעט מען ווי רבי יהודה זאגט, אמרו לו לרבי מאיר, רבי יהודה זאגט צו רבי מאיר, אי אתה מודה שמא יבקע הנוד? האסט נישט מורא רבי מאיר, דו לאזט דא טון אזא גאנצע שפיל, דו זאגסט אה וואס איך גיי שפעטער אראפנעמען דאס איז די תרומות ומעשרות, דו האסט נישט מורא אפשר האט זיך צובראכן דעם פאס, ונמצא זה שותה טבלים למפרע, קומט דאך אויס אז ווען יענער האט געטרינקן, אויב צום סוף כל סוף האסטו קיינמאל נישט געגעבן קיין תרומות ומעשרות, האסטו דאך בשעת מעשה געטרינקן א זאך וואס האסט נישט געמעגט, האסטו געטרינקען טבלים, האסטו געטרינקען טבל, ווייל ס'איז נישט געווען נישט געגעבן קיין תרומה, נישט קיין מעשרות, נישט קיין מעשר שני האסטו קיינמאל נישט געמעגט טרינקן דערפון. און דאס טענה'ט רבי יהודה צו ר' מאיר. אבער פון דעם וואס איך זע אז רבי יהודה טענה'ט צו ר' מאיר, ר' מאיר דו האסט נישט מורא די פאס וועט זיך צוברעכן, זע איך דאך וואס האט ער מורא געהאט, ער האט מורא געהאט אז ס'וועט זיך צוברעכן. איז ואמר להו, ר' מאיר גראדע האט אים געענטפערט האט אים געזאגט, לכשיבקע ווייסט וואס, איך האב נישט מורא, ס'וועט זיך צוברעכן we'll deal with it דעמאלס ווען ס'קומט, איך האב נישט מורא פון אזא סארט זאך. אבער פון די פאקט וואס רבי יהודה פרעגט די קשיא צו רבי מאיר, מכלל דחייש רבי יהודה לבקיעת הנוד, זע איך אז ער האט אליינס מורא געהאט דערפון, און פארדעם זאגט ער צו רבי יהודה, זאגט רבי יהודה צו רבי מאיר, ס'איז זייער שיין און וואויל דו האלטסט פון ברירה, ס'איז זייער שיין און וואויל דו לאזט אים טון אזא זאך, אבער וואס איז געשען לפי דיך אויב די פאס וועט זיך צוברעכן? פרעגט די גמרא, פון די פאקט פון רבי יהודה'ס קשיא זע איך דאך אז ער האט מורא געהאט דערפון. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, התם רבי יהודה הוא דקאמר ליה לרבי מאיר. רבי יהודה טענה'ט נאר צו רבי מאיר און ער זאגט אים אזוי, לדידי לית לי ברירה. רבי יהודה זאגט צו רבי מאיר קוק אהער, לפי מיך, די גאנצע שמועס יא צוברעכן נישט צוברעכן איך האב נישט מורא פון זאכן צוברעכן זיך נישט, מענטשן שטארבן נישט בהמות שטארבן נישט, איך האב נישט מורא פון די אלע זאכן. פארוואס לאז איך נישט מאכן דא די מעשה מיט תרומות ומעשרות? ווייל איך האב א פראבלעם מיט ברירה, דו קענסט נאר זאגן אזא זאך אויב זאגט מען ברירה און איך זאג נישט קיין ברירה. אבער אלא לדידך לפי דיך דיש ברירה, דו ר' מאיר וואס דו האלטסט דיך יא פון ברירה, און אויב אזוי לאזטו מאכן אזא סארט שפיל, אי אתה מודה דשמא יבקע הנוד, דו האסט דאך אייביג מורא, האסט נישט מורא די פאס וועט זיך צוברעכן? איך האב נישט מורא, די מורא האט גארנישט מיט מיר, איך לאז נישט פאר א צווייטע סיבה, אבער דו ר' מאיר וואס דו לאזט יא, ווי קענסטו לאזן, דו האסט דאך אייביג מורא, דו האסט נישט מורא אז ס'וועט זיך צוברעכן? אמר ליה אויף דעם זאגט אים ר' מאיר לכשיבקע, די זאכן צוברעכן זיך נישט, איך האב נישט מורא פון דעם, ווייל איך קען לייגן א שומר, ס'איז אין מיין קאנטראל, און פאר דעם דארטן פאסט נישט קיין גזירות. קומט אויס, אז אזוי ווי אונז האבן טאקע געלערנט אין אנהייב. רבי יהודה איז נארמאל דער וואס האט נישט מורא, און פאר דעם אז דער מאן איז אוועקגעפארן, קען זי ווייטער עסן. איך וויל אוועקשטעלן א בהמה פאר א דופן, שטעל אוועק, איך האב נישט מורא עפעס איז געשען. דא פארוואס ביים וויין לאז איך נישט טון די זאך? ווייל איך האלט נישט פון ברירה. און ר' מאיר פונקט פארקערט. ער האט אייביג מורא. האסט געגעבן א גט שעה אחת, הער אויף צו עסן. ס'קומט אוועקשטעלן א בהמה, איין מינוט ס'טויגט נישט, שמא אפשר וועט ער שטארבן. ביים וויין דו ווייסט פארוואס איך לאז דיך יא? ווייל דא פאסט נישט קיין גזירת דרבנן, ס'איז אין דיין קאנטראל. געב אכטונג, שטעל א שומר. דאס הייסט וויבאלד קענסטו עס קאנטראלירן פאסט נישט קיין גזירה דרבנן, איז דארטן האב איך נישט מורא, אבער נארמאל אוודאי, כ'האב מורא חייש למיתה, און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט וואס אביי האט מסביר געווען שיטת ר' מאיר.